Birthday to you. Birthday to Borsing sir. Oh, sir, cream de, cream, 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 cream. Side long cream ka logai ding niki. Ai, photo beya habo, photo beya habo. Main birthday ne, ne ka. Free of cost. Pini ilitum Press Club amahang kethek, ingkoi ra phli kechok arni lo. Laso arni keme arni neli kadokave media korte ingjir atum aphan ta ning kangsam akardom pajir-iklo. Lapen mo kevangji arni ahut anta ilitum media korte ingjir atum amena responsibility lapen amena arpu chechinisi sai dengponbom klemponbom pusi neli ningthelo lapen alanglitum aphan anta choro pajirlo. Lapen media atum aphan ke bang kipu gatekeeper of truth. Pamane labang ke ahong lam pen pulo, hoitor prohori. Lapu pulo tangte ilitum media atum ahokpet alam toksi rat angno pachetak nangji. Kali ili kalang lang ke ilitum pachetak tang nangne. Ahokpet alam tarlipsi, chinisi, ansi ilitum pangdak nangji, pachethang nangji, ba news pusinami print ko nangji. Lapen isi alam abang ke media atum aphan mirror puta pu. Mirror. Mirror of society. La society laso aharchi lo. Lasi society aharchi ke laso media alongsi klangpo. Lasi, lason pulo tangte ilitum ahokpet a-news abang ke paklang ba keprint pon labang ke kenang.